Nyob zoo tsoom niam kwv tij neej tsa thiab tsoom nkauj muam nraug nus muaj tshua sawv daws na. Hnub no kuv yog Nyiaj Xoom Thoj na, hnub no kuv los hais rau peb sawv daws nyob rau hauv fooj sawv daws no. Hnub no kuv tus npawg Kuam no tuaj, npawg Noob Txas no tuaj, yog tuaj nrog kuv tham tau txoj kev tu siab. Hnub no yog kuj kom wb mus toj loo thab dias mus lam xya rau yawg tab sis yawg ho tias txog me ntsis ces lawv muab yawg niam mas qab cov tua na, txawm mas noj pua pas xoj poj no lawv kub hnyiab tas lawm mas yawg tseem tham. Yog li no peb sawv daws nug yawg dua seb yawg ho piav li cas, ho ua li yawg ho mus nrog lwm rov qab nrog tsoom kwv tham seb lawv ua pas qab cov tua li cas rov qab rau yawg lawm. Yog tias nim li yog ua tsis tau no los nej cov nyob rau qhov txhia qhov chaw no ho pab xa me ntsis los pab yawg na, yawg tsis muaj poj niam me nyuam li na. Nyob zoo zoo siab ntog hnub no peb npawg Nyiaj thiab npawg Xoom Suav peb tuaj thaij wb mas txhaj rau nej tau saib na. Ces qhov tsis zoo saib los, qhov zoo saib los nej saib. Niam zoo nraug tob dhau lawm thiab. Kuv tsis tas ntawd kuv ua kuv cov phau tam mab nus qhua thiab npas txoj pauj thiab npas paj tas ruam kub hnyiab tag lawm. Ces ib tug neeg tsis theej haj tsis ciaj ces nej yuav tau hlub na. Tam no ces tshuav ob lub qhov muag li no na. Ces nej yuav tau pab me ntsis los rau kuv thiab na cov kwv tij na. Koj pub piav me ntsis hais tias thaum lub tsis keeb os nej muaj qhov teeb meem koj thiaj npam paj cov tua los yog tias txom mab nus qhua kub hnyiab yog ua cas, nws yog siv li cas ho kub hnyiab tau, yog tsev kub hnyiab os los yog koj coj mus ua cas ho kub hnyiab tau. Koj piav li no rau lawv, cov kwv tij neej tsa sawv daws kom paub hais tias ub yog cas yog npam paj cov tua kub hnyiab tau, yog twb ev rawv ho kub hnyiab tau, thiab kas no tsev kub hnyiab os, los yog koj coj mus tso cas kub hnyiab tau, es tias koj piav kom tag rau hauv rau lawv na. No yog kuv muab rau hauv tsev ua kub hnyiab, kuv coj mus ua kub hnyiab tsis teb os, ces kuv coj mus ua kub hnyiab tas lawm. Ua kub hnyiab tsis teb ces rau hauv cov hav nplooj qhua ces kub hnyiab lawm. Ces npav paj ras ruas thiab peb tas mas nus qhua yog ib qho cam ceeb na, cam ceeb uas ua rau yus mus kev deb taug kev mus kev deb, es kom txhob muaj tus quav yus thiab ua li cas rau yus. Ces tham li no xwb kuv tsis txawj tham li, tsuas tham li no me me xwb. Tham tuaj li no me me los kuv ntshai tas tso hauv tsev ces tsis tso siab ces tsev muaj neeg siab phem lawv tsev kub hnyiab ces thiaj nqa nog nraim kuv, ces tso kuv lub hnab kuv ev ev ntawm nraub qaum ces kuv coj mus ces kuv coj mus rau tsis teb ces coj mus rau hav nplooj qhua ces thiaj kub hnyiab tag nrho kuv lub hnab, kuv cov nyiaj thiab ob peb phav nyiaj thiab cov npav thiab peb tas mas nus qhua thiab kuv lub npe tawm ua zaj rau rooj kub hnyiab tag ces kuv tsis tsim siab tsis paub ua li cas li ces kuv cia li ua ntsej muag plhub dub tag li no na, ces hais tsis tau ib los li cas li ces los txog tsev ces khoom dab tsi riam tas ces kuv tsis qab siab hais lus rau leej twg thiab, muab txav los tsis zoo ua neeg kiag li lawm. Ces tham li no na. Kuv no yawg kuj tau piav txog yawg tej kev uas tshwm sim ntawm yawg tej npav paj cov tua li tom hmab lub qhua thiab passport mus tooj thiauj lawm txawm teb chaws los yawg kuj ua kub hnyiab tag lawm. Hnub no yawg kuj tuaj tau piav piav rau kuv thiab no ces nej sawv daws ho nrog hlub thiab. Nws kuj muaj ib lub hom phiaj xav tias nws los ua ib tug tub movie los tub yeej yaj kiab. mus rau peb tseem kwv tij neej tsa sawv daws thoob ntuj tau saib tau pom. Ces hnub no nws kuv tau piav, yog nej nyob rau qhov twg los nej ho pab hlub thiab ho los no ho los saib lub npe hu ua Kuam na. Ces kuv ho npawg Kuam no ho hais lus tsis meej li yom, nws hais tsis meej ces kuv ho los piav khw nram qab rau nws rau nej sawv daws mloog. Nws mas nws yog tus tub ntsoj tub ntsuag, tub ntsoj tub ntsuag niam txiv tuag tas lawm ces nws ho yog ib tug neeg, nws yog ib tug hluas nkauj los poj niam hluas nkauj tab sis ho yog nkauj laug. Ces yog ho yuav poj niam no ces poj niam ho tuag tuag lawm ces tshuav yawg na, txuj ci los tsis muaj ces yawg thiaj nyob lub tsev txhob nqa das xwb. Ho ua tau ib co phav tau poj xam maj qhua thiab phav paj cas tua yog twb khuv xim kawg nkaus na. Hais tias nej hais kuv los ib yam khuv xim thiab nqa ntawm tus kheej. Tej tsam ntshai tsam tub sab ho los muab nyiag hlawv vaj hlawv tsev ces ho tsis tau, ces thiaj ev rawv nrog yawg nraim yawg tus kheej thiab tuaj txog tim tsev teb ces ho khuv xim ho tuaj mus txog hauv tsev teb no ces yawg tseem mus hlawv nroj tsuag no nco qab saib ces ho kub hnyiab tas ces hnub no vaj tsev kub hnyiab tas ces tshuav ob peb txhiab nyiaj los yog kub hnyiab tas na. Ces yawg ho los nyob qhav quav no, ntev ntev yawg tsis los hais rau kuv thiab kuv kuj tsis paub, tas yawg tuaj txog ces tseem tuaj txog ces kom kuv pab los kab npias no ces npawg Txhoov Tooj Lam Xya no kuv mam nug yawg mam qhia kuv xwb os. Ces tsis paub hais tias seb yog mus nrog tsoom xwv tham seb ho yuav pab ua li cas li cas rau yawg, pab nco tej ntawd rau yawg. Hais txog tam sim no txom nyem los yawg txom nyem thiab yawg kuj tuaj quaj tau ob pluag kuv thiab na. Ces xam mab nus qhua los kub tas na, ces maj no ces kev khiav ntaub khiav ntawv yuav kim heev, yuav tas rau nram 3 lab kij na. Qhov tias yuav tas 3 lab kij, koj yuav tau pib, yuav pib nram xam mab nus qhua ua ntej, ces xam mab nus qhua ces los mam ua daim npab peb cov tua tas ces koj thiaj li mus ua daim qhav txoj poj na yom. Ces no ces yawg los tsis paub dab tsi thiab os, yam tus ceeb ces yawg tsis a xais cov paub. Tam sim no yawg los nyiaj los tsis muaj thiab, peb los kawg tsis yim thiab ces thiaj thov nej sawv daws thoob ntuj vam tias nej lub siab deb siab zoo los ho pab yawg thiab, ho pab hlub yawg thiab, yog tsis muaj poj niam li os. Es kuv hais ntawd rau nej cov kwv tij neej tsa sawv daws thiab ho pab los ces los ho saib yawg na. Ces nyob rau hauv Mws Looj Xas lub zos Qhov Vaj na, nyob rau kheem Xas Xu Pus no. Ces nej cov kwv tij neej tsa tus twg hlub tshua txog los ho tuaj saib yawg thiab, ho tus twg ho nyiam yawg ua movie no ho tuaj caw yawg nrog na. Yawg no lub npe hu Kuam Vwj no na, yawg kuj muab lub hom phiaj ua movie thiab, leej twg ho xav tau no los tuaj nrhiav yawg ho mus movie pab rau nej sawv daws na.